tamna, mas tivini lipsai. Kini vinish sabanam kuvrara, shikaraua. Alarmul di frica ca limba armanescă chiare și că tot măpțâni armâni uștiu și zborăsc cu limba noastră, să preasiš la tinerile. Una tinera suțată cu numa Tihe, adusi Tihe la mulți oaspeți care viniră să duchească magia zborului, a cultură ei și alanti mușuteți armaneșță, ți dau muti ca frânzele armaneșță înverzără șaestă primăvară. Cu alte meniți etnii dit Evropa, u jurtusiră limba armanească. Pitricură de mândăr, tuți ți zduchescu ca armâni acasă să zborască armanește și zburără titroplu să scapă una veache limbă, acoțeaș una veache etnii, cu agitor la organizațiile REISAP de la Unia Europeană, care lucrează tăspată masă nătosav de boțea limbilor a meniților etniei. Cum zic de la REISAP, Coesta lipsește să dară buni practici, anamisăticari și hălăți tu lume digitală. Teano Cardula, disuțată Tihe și creatorul aliștei mușată seară, zăsi că comisurarea abănătorilor la anul daunile și ună spărhinghiți, dizațenile de armâni, maștreinile spusiră că limba armânească la este limba de dadă. Ți scleamă că 30% de armânile uzburăsc cu limba. A întrebarea este și ței cât știu și cât zburăsc cu anamisă colanță permanește. De minha perspectivă, avem trei najmămări probleme ce le avem cu limba armânească. Și prota, o să cați scoțeții nu zburăm acasă. Nu poate tot върну autos на хиба strâmbu că nu se zburaște limba armânească. Nu poate statul si vă strâmbu, nu poate, nu știu cum șazi, vărnu nu poate autos, adică ixon de noi. Noi himațeții nu zburăm limba armânească și lipsește să întrebăm tiții nu zburăm limba armânească. Mine de lihia voi să știu că când vedem Dialanța și Vasilii, noi avem mult bună poziție ca minoritate tu Macedonia. Și asta e de lihia. Și nu putem să zicem că are vărnă presie, că ea starșină să zburăm armânește, nu. Mine voi să întrebăm, toți lipsește ce să facem acasă, să întrebăm tiția noștri soți e că familia noastră armânescă nu zburaște limba. Că limba ea sta oțe, că zburăm acasă. Și avem limba 2 de ani, 3 ca și cât, noi vă sucherem tu una generație. Să întrebăm, scăftăm acelea pandese, că mas nu le știm și mas nu le spunem publică, putem să aflăm una soluție cum se prochem acei oameni să cață, să hurhească, să zburască limba armânească. Asta că noi avem comunitate și noi avem comunitate tinerii, țihimaoțe. Nu lipsește vărnă autos na Dună, lipsește singur să facem. Și nu mindesc când o adunăm să zburăm ti armâname, putem știți să zburăm, știi istorie, știi lucre, mindesc să zburăm ti lucre de cafezua, ti lucre moderne, ti lucre culturale de pop, ti tută țină si față tu bana de cafezua. Sam masă știți mindesc că putem să ovegliem limba și să avem ceva nală lucre tu limba a noastră că chirum limba tățe. Că nu avem nou vocabular. Și asta este, alanta si voi să spun, este că nu avem o limbă. Noi limba noastră ideea cum avem de 100 de ani dinainte. Ideea limbă, nu avem nală zboră, nu știm cum să facem. Mine când fac lucrări tihe, de lihea vărnoră, nu știu nici cum să le scriu. Avem una strategie de limbă, cum putem să ne ducem minte. Că noi tot ați facem, luăm românește zboră, luăm de nu știu care alte limbe și coțe nu e ajutăm la limba e noastră. Lipsește să aflăm ceva nou, ceva cam altă și să putem să dăm și noi tinerii și să de suflet, de inimă, să lăxim limba și să facem limba de tineri, de fumeia noștri și de noi. Noi lipsește să schimb atenție să vegle limba chiar. De noi armână, pe noi armână, de să vă ne zim minte și vă năchirem, и которая сте герою să lăxim ceva. Теано Кардула, una de pțânile armâni care nica să lumtă termeni ești limba armânească. Teano Hristoта esta seară, de lih era multă mușată, de lih era tuti mușate ațale ți le spuseš, ma voi prota să ne spunti tot proiectul, ti ție este zbor. Isto proiectul este de duncu RISE UP, un proiect de Europa, ca este ti limbele a minorității tu Europa, acei ca limba e chiară, ca armănește, aranește, corniș, seto și burgerlanda croat. Cum intrar armănii to este?
Rajzap totana ja veglia armânii za tu proiectul cilere. Mi climara mine sescu ca artista sescu parte di sto proiectu. Sa darțiva ți este legată cu armânii. Mine adrai un poster ca este ti rădăținii a mei și armânii de Crușova. Puteți vedeți nehiam vărne părță din Moscopole. Să vedeți că dadele noastre sunt acele ți uport armaname cu familiile ți pot zăc. Că ninte bărbații toți fuze pe lucru, ma noi limba învățăm de măiurile și de dadile noastre. Și că ce vrem mine să spun de eu trapsim, eu himtora, bitisim cu un cadru de Crușova. Și aceea este, zic, istoria mea personală armănescă, ma știi armânii de Crușova. Ție ți-ați ti duci să dar lucruri armânii, că știm că tinerii nu pără vor să lucrează lucruri armânii. Mine crescui cu nor alger, ce se este protă și protă. Toată năsă lumta că este armână, că este prifan armână. Și cu năsă și mine crescui cu armâname. Și vrem ziua să lăxescu, că nu voi mine să le las lucrurile așițe, nu voi mine să scoațe n-ai tu sonă ți zburași și armănește, voi să aibă șvărnul altul după mine, să rămână armănescă limbă, că nu are țiva ca limbă de dadă, că aceea este limbă de suflet, de sentimentul, și de ce voi să dar țiva, ți poate să lăxescă, multul este bună ți nadunăm de dun cu Antonio Dimitrovski, care este prezidentul al Tihia, țihim cu ideea vizie de limba armănescă și de lihia vrem să facem țiva, ma să facem de tinerii armăni țiva. Tihia este una nouă asociată armănească. Ți minduiți manclo să lucrați desa veță și ți plan ți vă să lucrați manclo. Tora avem un proiect să șiptăm să hiba apruchiat. Tora lucrăm cam ti Crușova, că de cloțehim, ația este mali șorti cu prota. Ma pe noastră medie sociale, noi băgăm cafezuă vocabular armănescu, băgăm vărnă istorie, țiva cam ti cultură armănescă și ved că este mult bună apropiată de tinerii armăni și vor să învețe nihiam cama și prota să avem un interes de tinerii, me da pomindescu că putem să facem țiva și cama tu limba cu scurliurile, să avem noi cărți permanește, ația mine ți voi este să avem cărți ti fumei permanește, ca și să prota să ajungă limba când ești ficior, ația ești mali cioră să înveți când ești nic. Ето роди când ai odrat asociata, cum li vezi lucrurile la armăni și mai mult la tinerii? La tinerii mindescu care are mare interes, ma nore ca îi se ducă ninte. Și ația nu putem ni noi singuri să facem, nu putem noi schimb reprezentați toți armănilor tineri ți sunt în Macedonie, ma că ne lipsește să ne ajută toți, ca i poate, ca i va, și ved că mult na vinire na căftară, na scriară, ca i cum poate și cât poate să ajută ti armăname. Mindescu că vidzum cum se lăxiră și cum nu se lăxiră lucrurile ti armăname tu este 30 de ani, și mindescu că him ninga napoje, nu știu, eu va facem alatus tot acel proces, noi să vedem ninte, noi vrem să le lăxim lucrurile și mindescu de dun cu tinerii că putem. Ето cum veți armăname și armănii ti zați ani zdățeni? Mine voi ved că avem sculii niți permanește, că niți zburăsc cu armănește, ma e mult greu lucru și lipsește să le spunem lucrurile cum sunt tu, că delihia este că limba ne se chiare și nu știu disi o să putem noi schimățeiții o să o vegliem, să scăpăm limba armănescă, ma că să avem lângă zațe niți ficior să zburăsc cu armănește, aceea noi este una mare amintare, vă zic. Христо Теано, ти тути цилиндри псеща разсара, жвор мулто лукур лумбарзва се дукаш са драсни към шати лукур са донац мулца тини рармайн. Харисто мулто, харисто туц мултитор, анклиничунь мър, ш пистипсеско кога са вем кама дуна рахтар, кама прегоня, тис на дунам штинерги, ще putem să facem timanit. Ana Martinovska, nipotaka na skutlu izograf Nikola Martinovski, zasi kalimba di dada ti facisti dukešca sigur, ka prikaciova, z dukešca kaldura, ka kasa, ka fukurina. Aceiti sunt optimișța, zăc că nore loc ti frică și panica, ca limba este materie hii, și vă zbănează cât și omul de țoniți uzburaște. Ma de altă parte, pesimiștii zic că limba fără armată nu sfațe și mindescu pe stat care vă apură șveagli limba. Timini a este nore multă logică că limba este ma veacli de statlu, a avem ananghi să facem limba schibă parte de bana tinerilor, demandă profesoara Martinovska. Ana, bună seara! Bună seara!
Имавте еден навистина мотивирачки говор за влашкиот јазик, и самата рековте дека веќе сте подзаборавиле. Меѓутоа, сакам да знам што е тоа што останало од влашкото потекло кај вас, затоа што имаме многу такви млади луѓе кои не го знаат влашкиот јазик, меѓутоа се чувствуваат како власи и ги почитуваат традициите и обичаите на власите. Да, апсолутно е така. За жал, влашкиот јазик во мешано семејство за мене беше главно јазикот на баба ми, со кој зборувавме главно до периодот пред да тргнеме во училиште. Потоа мешањето во една доминантно македонска средина правеше тој јазик да останува за семејните прослави, за семејните патувања во Крушево, каде што ги посетувавме роднините, каде за жал со текот на времето комуникацијата одеше на тој начин што ми се обраќаат на влашки, јас ги разбирам потполно, меѓутоа за жал мојот говор никогаш не стана доволно добар. Несреќата беше татко ми да почине млад и за жал и тоа, да речем, и оној јазик кој што го знаев, не го знам доволно и тоа го чувствувам како хендикеп секојдневно. Меѓутоа, останува прашањето на идентитетот е многу посложено од само прашањето на јазикот. Тој го формираат сите традиции, како оние семејни традиции кои што се пренесуваат од колено до колено, така и сите приказни, сите песни кои што се пееле и се слушале во домот, кои што се уште се мојата носталгична врска со тој дел од мојот идентитет и јас за секогаш останувам горда на моето влашко потекло, на она што како семејно наследство ми го оставија и семејствата на Мартиновски, Мартин и меѓутоа и семејството Хаджилега од кое потекнуваше баба ми. Во вашиот говор спомнавте за песимисти и оптимисти кога зборуваме за влашкиот јазик. Сега во која категорија спаѓате вие и како вие гледате на опстанокот на влашкиот јазик? За жал тоа не се однесува само на влашкиот, се однесува на сите јазици кои што по број се мали, нели, во таа категорија на условно наречени мали загрозени јазици. Оптимистите велат се дека го зборуваме јазикот, не треба да се плашиме за иднината, меѓутоа сепак експертите реално велат дека мора да се насочи вниманието кон младите, бидејќи не е доволно јазикот да остане во нашата генерација. Нас ни требаат млади луѓе, треба да го пренесеме јазикот во новата генерација. Тоа можеме да го направиме ако се обидеме да им го приближиме на начин кој ним ќе им биде интересен. Значи, оние традиционални форми на манифестации кои што ги правиме, тие се повеќе наменети за постарата публика. Мораме да направиме манифестации, оваа на која сведочиме денеска е една од тие која се обраќа на помладите луѓе, да ја почувствуваат влашката култура за своја, да посакаат да ги научат сега сите овие песни што ги слушнавме, па следниот пат да ги пееме нели сите заедно, значи да го развиваме, да го поттикнуваме тој интерес низ формите кои што младата генерација ги смета за своји и блиски. Сакам да останам оптимист, тоа е во мојата природа, меѓутоа факт е дека мора да се делува и сега и веднаш и дека не може да го оставаме тоа прашање за натаму, туку е навистина нешто горливо што треба да се адресира час поскоро. И сега не можам да не ве прашам, вие сте внука на познатиот сликар Никола Мартиновски. Како се чувствувате како внука на еден таков познат сликар кој оставил траги не во минатото, него сигурно и во иднината? Не можам да речам ништо друго, освен да бидам горда на тој факт. Знаете, не е едноставно да се расте со едно такво славно име кое што секогаш е чекор пред вас. Мислам дека во минатото можеби поамбивалентни ми беа чувствата. Јас за жал многу не го паметам дедо ми, бидејќи тој починал кога јас бев мала. И тој беше една митска фигура во моето растење, бидејќи на посреден начин учев за него. Баба ми ги раскажуваше приказните, во нејзиниот дом и понатаму продолжуваше да биде едно свратилиште на сите оние луѓе кои биле пријатели на дедо ми и првенствено, значи, влашката заедница. Во куќата Каши, автобуската станица, секој што доаѓаше од Крушево, прво поминуваше во нашиот дом и на тој начин тие го држаа жив дедо ми за мене.
и на тој начин јас се поврзував со она што тој бил. Се разбира, дури кога станав повозрасна, можев да сватам точно какво е тоа значење негово во историјата на ликовната уметност во земјата и не само во земјата. Да се разбереме, тие дострели се поголеми. Пред неколку години, да речеме, бев поканета во Букурешт на отворање на бистата, која што во Букурешт во еден парк ја поставија. Значи, тој веќе европските граници, европските простори ги освоил со своето сликарство и јас само можам да посакам да го негуваме тој спомен за него, меѓутоа да имаме однос кон тоа наследство кое што ни го оставил. Не секогаш, морам да бидам и критична, не секогаш сме почитуваме и не секогаш се грижиме за она што го имаме како наследство, па дури и галеријата во Крушево имаше своји периоди во кои недоволно се грижеа за сликите кои тој им ги оставил во аманет. Tu Sony una parte di cultura armanesca, ați sunt cântiți armaneșță, spusere Alexandra Stankovska și Elena Gica, care de tinima și cu tinereața lor feațără mari haraula oaspițili, a Pistipsescu și la voi tinisi smutritori. Tinerii никуно а разпусира că sunt veta unele etnii, sunt caplu a trenluiți vă uducă manclo limba, cultura și tute țealiți na lec noi armăni de lanță. Ca cu tinereața, n-are și cai. Muzica vid inima, slagarbsim, cantic luanos tu, ai bruta mea, duruta mea, maștini lipseai. Gini biniș, săvănăm cu vrarea și haraua de voi și și ca înghisa streaca